hoa here mā, teie tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārerei faʻahou raʻa. Nā roto hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati o tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru atoʻa, māuruuru atoʻa ia ʻoutou e hōroʻa mai nei i tō ʻoutou mau taime nō te ʻāpeʻe tāmauraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō te mea, e haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa teie nō tātou tātaʻitahi. E mai te peu ē tē vai nei tā tātou mau Pīpīria, ʻa rave mai, ʻa taiʻo mai i te mau ʻīrava e hōroʻahia atu, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia māramarama i te reira. Māuruuru atoʻa ʻoutou e pārahi ra i roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, e tae noa atu i te mau vāhi tā ʻoutou e pārahi ra, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Teie poʻipoʻi, i rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te taeaʻe Sam, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru. E tuahine Ana, māuruuru, ʻia ora na te fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa e fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na atoʻa te taeaʻe ʻorometua Herehia, tē ʻāmui mai atoʻa mai tātou, te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai na tātou mātini, e ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa, mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, nō roto nā motu e maha e Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe ʻorometua Herehia, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī, tō tātou fārerei faʻahou raʻa. ʻIa ora na te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Sam, e te taeaʻe Mauna, tātou tei ʻāmui faʻahou mai i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i te aroha o tō tātou Atua, e tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine. Māuruuru maitaʻi tō tātou tāpapa, tō ʻoutou tāpaparaʻa mai. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, e te tiʻaturi nei au ē, ʻia arataʻihia tā tātou paraparauraʻa, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ani rā vau ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e ʻōmua mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru, ʻorometua. Tō i te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻoe Iehova. Moʻa, moʻa, moʻa ʻoe e Iehova Tāpaota. Te Atua o Aperahama, Itaata, Iatopa. Terā Atua ʻo tei arataʻi i te pupu nō ʻĪteraʻera. Tō mātou Atua teie poʻipoʻi, e tē hinaʻaro nei mātou e vaiiho ia ʻoe e paraparau ia mātou, nā roto i te mau manaʻo e ʻāparauhia i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe mātou e hāmama tō mātou vaha, te parau ra, nō ʻō mai ia ʻoe ra e tō mātou Atua. Arataʻi Vārua ʻoe ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻiriti māheu ʻoe te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau, e tē ani nei tō tāvini, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, e te mau tuahine, te mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tei ʻāpeʻe mai i te fiti faʻanahoraʻa. E tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou e ani nei ia ʻoe, roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Pure atu e mātou i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pureraʻa ʻorometua. Teie taime, ʻaita tātou hoʻi ia parau rahi, i roto hoʻi te parau nō te ʻEtoto, tā tātou hoʻi ia e tuatāpapa mai nō teie nei tuata. E teie hepetoma tuatāpapa noa tātou i te haʻapiʻiraʻa hitu, te parau ia nō te pane e te pape o te ora. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te ʻEtoto, te pene 16, ʻīrava 20, e tae atu i te 30, e nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻUa parau mai ra Iehova ia Mōte, mai te aha rā te maoro o tō ʻoutou faʻaroʻo ʻore i tāʻu parau, e tāʻu ra ture? Nō te mea, ʻua hōroʻa mai Iehova i te tāpati nō ʻoutou. I hōroʻa mai ai ʻoia i te mahana ono, te mahana ono nei, i te māʻa nō nā mahana e piti atoʻa ra. E pārahi noa ʻoutou atoʻa, ʻo te taʻata i tōna vāhi. ʻEiaha roa e taʻata e haere i rāpae i te mahana tāpati, i te mahana hitu ra, pardon. ʻUa faʻaea noa ihora te taʻata i te mahana hitu ra. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i tā tātou nei taiʻoraʻa. Mai te faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ai tātou i teie nei poʻipoʻi, e faʻaharuharu noa teie tā tātou, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e patapata mai, nā niʻa mai tā ʻoutou roro uira. ʻAore rā, e faʻaroʻo noa mai, nā niʻa mai te Facebook, ʻaita anaʻe te YouTube. E mai te haʻapāpū atu ai tātou i teie nei poʻipoʻi, E ani roa tō tātou taeaʻe Anselme, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai nā mahana e piti. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa te tuahine Ana, inanahi nei tē hiʻo ra tātou te parau nō te manu e te māna. ʻOia hoʻi te taime atoʻa ʻo ʻĪteraʻera i amuamu ai i te māʻa, ʻua nehenehe atoʻa te Atua ʻia pāhono, e ʻite ra tātou te parau nō te māna, te tahi atoʻa ia haʻapiʻiraʻa. I roto nō te parau nō te māna, ʻua hōroʻa mai te Atua te tahi haʻapiʻiraʻa, e ō atoʻa mai te parau nō te tāpati. E ʻere nā tātou te mea, i roto i te Pīpīria, i roto i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, tē ō atoʻa mai ra te parau nō te mahana tāpati ia, i roto i terā Exodo i te pene 16, i te ʻīrava 28, tae mai i te ʻīrava 30. I roto i te arataʻiraʻa nō te faʻanahoraʻa o te māna, ʻua ʻite atoʻahia te parau nō te mahana tāpati. Nō reira, e haʻapiʻiraʻa rahi tā te Atua i hōroʻa mai nō roto ia ʻĪteraʻera, nō te māʻa, nō tā rātou pohe pūʻia, tō rātou amuamuraʻa ia Mōte. E i roto i te taime e hōroʻa mai ai te Atua te māna, tē vai ra te faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau faʻatureraʻa e au ʻia ravehia ai. ʻOia hoʻi, nā mahana mātāmua o te hepetoma e maha, e hōʻē taime tā te tamariʻi a ʻĪteraʻera ʻia ʻohi i te māna nō te mahana hōʻē. Hōʻē mahana, hōʻē tuhaʻa māʻa, hōʻē mahana, e hōʻē ʻōmera i te taʻata tātaʻitahi, mea pāpū maitaʻi. ʻĀreʻa mai, ʻia tae mai i te ono o te mahana, ʻoia hoʻi te Faraire, e tātaʻi piti rātou i te ʻohiraʻa i te māna. Nō te mea, e ʻoia te tahi tuhaʻa ʻia vaihohia nō te mahana tāpati. Nō te mea, nā mahana mātāmua, ʻia ʻohi ʻoe tātaʻi piti i te tuhaʻa māna, e tuʻahia, e ʻino te reira māna nō poʻipoʻi aʻe. ʻĀreʻa rā ʻia tae mai te Faraire, te ono o te mahana, nā te Atua te faʻaueraʻa, nā te Atua te faʻanahoraʻa, te faʻataʻa ia ʻĪteraʻera, e tātaʻi piti ʻoe i te ʻohi i te tuhaʻa māna i te ono o te mahana, i te Faraire. Nō te aha? ʻIa toe mai te piti o te tuhaʻa nō te mahana tāpati. I te mea ïa i te mahana tāpati, eʻita te māna e maʻiri mai, mai te raʻi mai. Tē ʻite ra tātou, roto i te reira hiʻoraʻa, nā te Atua te faʻanahoraʻa i hōroʻa mai i roto i te taʻata nei. E ʻere nā te Atua, e ʻere nā te taʻata e faʻanaho, nā hea rā te Atua ʻia hōroʻa mai i te māʻa nā rātou. E au tātou ʻia pāpū mai i terā vāhi. Te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa, ʻo ʻoia tē faʻataʻa mai nei. ʻIa tae i te ono o te mahana, tātaʻi piti te tuhaʻa o te māna tā te taʻata e ʻohi. ʻIa toe mai nō te mahana tāpati. Te tumu hōʻē roa, i te ono, i te hitu o te mahana, te mahana tāpati, te mahana faʻaearaʻa, mahana i haʻamoʻahia e te Atua, ʻaita e māna e maʻiri mai, mai te raʻi mai. ʻAita ʻoe e ʻohi i te māna i te ono o te mahana, i te ono o te mahana. ʻAita ʻoe e tātaʻi piti i te ʻohiraʻa, ʻaita ïa tā ʻoe māʻa i te mahana tāpati. Mea pāpū maitaʻi. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa ïa tā te Atua i faʻanaho i roto i ʻĪteraʻera, hou ʻa tae atu ai i niʻa i te mouʻa Tinai, i hōroʻa mai ai te Atua i tāna ture, e te parau atoʻa nō te mahana tāpati. Haʻamanaʻo ʻoe i te hitu o te mahana, e mahana faʻaearaʻa nā Iehova. Nō reira, te piʻiraʻa atoʻa ïa nō tātou i teie mahana nei, e aha te haʻapaʻoraʻa, e aha te auraroraʻa, te parau nā te Atua tā Iehova i hōroʻa mai, i roto i te Pīpīria, e arataʻiraʻa ia tātou i teie mahana nei, e tae roa atu i te Ierutarema nō te raʻi ra. ʻO tāna ʻana ʻāpī. Nō reira, te tahi ā manaʻo tāʻu e nehenehe e ʻiriti mai, nō te tuatāpaparaʻa, e haʻapaʻohia mai inanahi ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. Haere paʻi ā tātou, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, i roto i te haʻapiʻiraʻa hitu. Tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu rahi i teie poʻipoʻi. Te pape tei hutihia mai i roto i te mato. Parau mau, mai tā ʻorometua e faʻahiti noa na, ʻia haere aʻe tātou i roto i te mētēpara, e hiaʻai hoʻi tātou i te pape. Terā rā, ʻua haʻapaʻo mai rā te Atua te fifi. Noa atu te mau mārōraʻa o te nūnaʻa, ʻaita i tiʻaturi iāna. E ʻua tāmata tōna paʻari nō tōna hinaʻaro, ʻia hōroʻa i te pape nā rātou. I roto i te Exodo i te pene 17, ʻīrava 1 e tae atu i te 7. E aha te mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te mau ʻohipa e tupu? ʻUa ʻite tātou, ʻua topahia teie vāhi ʻo Mata, ʻo Mata te iʻoa. E tōna auraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaroʻoraʻa, te tāmataraʻa, e ʻo Meripa, ʻO Meripa te iʻoa. ʻOrometua, e aha paʻi tō manaʻo nō tātou i ʻō nei, ʻia nehenehe ʻoe e tātara mai te auraʻa o teie pape, tei hutihia mai, mai roto mai i te mato. Māuruuru ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E tātou te Atua, e arataʻi noa tōna pupu taʻata mai teie te huru. I te mau vāhi atoʻa tā te Atua i arataʻi mai, tē vai ra te auraʻa o taua mau vāhi ra, ʻaore rā, e topahia te tahi iʻoa i niʻa i taua mau vāhi ra, ʻo tei riro ia, ʻo tei riro ei pāhonoraʻa nō roto mai i te huru o ʻĪteraʻera. I roto i te mau vāhi i arataʻihia, i roto i te pene 17, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 7, e piti noa iʻoa o tei hōroʻahia, Mata e ʻo Meripa. Mata e ʻo Meripa. Mata te auraʻa, ʻoia hoʻi, tāmatahia. Tuʻuhia i roto i te tāmataraʻa, e ʻo Meripa, parau paʻi ia tātou Meripa, mai te huru ra e ʻōrure hau. ʻŌrure hau, ʻaore rā e riri. Riri ra ia. Te huru hoʻi o ʻĪteraʻera i tupu i taua taime ra. Nō te aha? Tāmata te Atua ia rātou i roto i te vāhi, mai tā tātou i faʻahiti noa na mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, ʻua riro te metepa ra hōʻē vāhi te reira e hinaʻaro i poʻihāhia i te pape. Hinaʻaro i pūaihia te pape. Nō ʻĪteraʻera, tā tātou i tuatāpapa i ananahi nei, hinaʻaro atoʻa te māʻa, hinaʻaro te tāmāʻa. Hōroʻa atu ra te Atua te mana, hōroʻa atoʻa te Atua teie manu nō te ʻamu. Hōroʻa te Atua, pāhono te Atua atoʻa roto i te pape. I roto i teie mau ʻīrava o tei hōroʻahia mai, Exodo te pene 17, e te ʻīrava 1 tae atu i te 7, e tae atu o te ʻīrava 2. ʻUa avau mai ra te taʻata ia Mōte, e ʻua nā ʻō mai ra: Hō mai te pape nā mātou e inu. ʻUa parau atu ra Mōte ia rātou: E aha ʻoutou e avau mai iāʻu? E aha hoʻi ʻoutou e faʻatiʻo ai ia Iehova? Parau paʻi tātou ē, nō te aha paʻi ʻoutou e nā reira i te huru? Nō te aha paʻi ʻoutou e paraparau ai mai te huru? Nō te aha ʻoutou e, ʻaita tō ʻoutou ʻāʻau, ʻaore rā tō ʻoutou huru i taui, ā? Tē nā ʻō ra te, e parau paʻi tātou e mau aniraʻa terā nō roto mai i ʻĪteraʻera, ʻaore rā mau. Tā tātou hoʻi e ʻāparau nei, tā te huru ʻĪteraʻera i taui. E amuamu ʻĪteraʻera. Paraparau ʻĪteraʻera. Faʻaʻino ʻĪteraʻera ia Mōte. Faʻaʻino ʻĪteraʻera ia ʻĀrona. E te mea tā tātou i taiʻo iho nei, i te ʻīrava pene 16, e te ʻīrava 8, ʻua parau Mōte, e tō ʻoutou faʻaʻino mai ra ia māua ʻo ʻĀrona. Tē parau ra Mōte, tē faʻaʻino ra ʻoutou i te Atua iho. Teie nei hinaʻaro te Atua, hinaʻaro ʻĪteraʻera te pape. E aha te pāhonoraʻa tā te Atua i pāhono? Parau paʻi tātou i roto i teie huru, āfea atu ra paʻi e amuamu ra ʻo ʻĪteraʻera i te Atua. ʻIa feruri na tātou, mai tō rātou hoʻi haereraʻa mai rāpaeʻau mai ʻAifiti, tae atu i mua i teie miti ʻuteʻute, e amuamu. Tae ʻō mai te tahi pae, nā roto teie temeio, amuamu. Amuamu hinaʻaro te pape mā, ʻeiaha rā te tahi pape maramara. Amuamu hinaʻaro te māʻa, amuamu hinaʻaro te ʻiʻo. E i teie, e ʻĪteraʻera hinaʻaro nei te tahi pape. Parau paʻi ia tātou ē, mea tiʻa rānei nō rātou ʻia amuamu mai teie te huru? Parau paʻi ia tātou, i roto i te huru ʻĪteraʻera, ʻaita noa aʻe te huru ʻĪteraʻera i taui. ʻAita i taui. E aha rā te pāhonoraʻa a te Atua, ʻaita atoʻa rā te pāhonoraʻa a te Atua i taui. Mai te ʻōmuaraʻa tō ʻĪteraʻera amuamu noa ra, pāhono te Atua, pāhono te Atua, pāhono te Atua, pāhono te Atua. Roto i te tahi here, nō te mea ʻua here te Atua i tōna pupu taʻata. E aha tātou haʻamoʻe, ē? Faʻariro te Atua tōna pupu taʻata, tāna iho vahine faʻaipoipo, ē? ʻIa faʻahinaʻaro te Atua i tāna vahine faʻaipoipo, e hōroʻa te Atua te taʻatoʻa nō tāna vahine faʻaipoipo. Tāna vahine faʻaipoipo, ʻĪteraʻera, i roto i te faufaʻa ʻāpī, te vahine faʻaipoipo, te ʻĒtārētia, ʻo vai ia te vahine faʻaipoipo i teie tau? ʻIa faʻahinaʻaro te Atua tāna vahine faʻaipoipo, e hōroʻa te Atua te taʻatoʻaraʻa nō teie vahine faʻaipoipo. Parau te Atua ia Mōte, ʻa roʻe ʻoe te mau tīaʻi atoʻa o ʻĪteraʻera. ʻA roʻe atoʻa ʻoe terā rāʻau. Terā rā ʻaita ʻo ʻĀrona. ʻIa hōpoi vau iā ʻoe i te tahi vāhi, e tāʻiri ʻoe i teie mato. E fā mai te pape nō roto mai ia teie mato. Mātau tātou teie ʻāʻamu, ā? Mātau tātou teie ʻāʻamu. Terā rā, i roto paʻi i te huru ʻĪteraʻera, e te pāhonoraʻa a te Atua, nehenehe vau e hiʻo, nehenehe vau e haʻapāpū atu ia tātou. Terā rā ānei atoʻa tō tātou huru i teie mahana, i niʻa i te Atua? ʻAita te pāhonoraʻa a te Atua e taui. Nō te mea ʻaita te Atua e taui. Hōʻē Atua i terā ra tau, hōʻē Atua i teie mahana, hōʻē Atua a muri noa atu. ʻAita te pāhonoraʻa a te Atua e taui. Tōʻu ra huru terā e taui. E taui i niʻa i te faʻaitaraʻa, faʻaʻetaʻetaraʻa tōʻu ʻāʻau, ʻaore rā, e taui ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Tē taʻa ra ia tātou. I roto rā teie ʻāʻamu, pāhono faʻahou te Atua i te mau aniraʻa, i te mau amuamuraʻa, nō ʻō mai i ʻĪteraʻera. Nō te mea e Atua here, e Atua aroha, e Atua parau mau, e Atua mana hope atoʻa. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au teie mau ʻīrava. Metua. Teie nei mau haʻamanaʻoraʻa, te parau hoʻi nō te mau tamariʻi noa atu ā te turituri, rā nei ʻorometua. E taeaʻe Anselme, e taiʻo mai tāua teie ʻīrava, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra ʻoia, ʻua upoʻotiʻa ihora te taʻata i reira i te pape ʻore. E muri mai, ʻua amuamu faʻahou ihora rātou ia Mōte. Tē nā ʻō ra te tahi reo ē, e aha ʻoe i arataʻi mai ai ia mātou mai ʻAifiti mai, ʻia pohe mātou, e tā mātou mau tamariʻi, e tā mātou mau puaʻa atoʻa, i poʻihā. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, taeaʻe Anselme? ʻOia nei, e tuahine Ana, i roto i te ʻīrava tā e taiʻo mai nei, te tamariʻi ʻĪteraʻera terā e amuamu ra hinaʻaro i te pape. E hōʻē vāhi tāʻu tāpeʻa atoʻa mai ra, e ʻere te taʻata noa terā e au ʻia faʻainuhia i te pape. ʻOia hoʻi te mau ʻanimara atoʻa, e nānā ʻanimara atoʻa tā rātou i te haereraʻa mai. Tē hiroʻa ra ānei tātou mea nāfea paʻi te Atua te pārururaʻa, te arataʻiraʻa i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera. E hia mai hānere tauatini rātou i te haereraʻa mai rāpae i ʻAifiti. E ʻere noa i te taʻata anaʻe, te mau ʻanimara atoʻa, e au atoʻa e faʻainuhia i te pape, e faʻaʻamuhia i te māʻa. E ʻua nehenehe paʻi te Atua i te aupuru ia rātou. E teie ā ia rātou e mutamuta nei, e amuamu nei, mai tā tātou e parau ra. Teie nei, e hiʻo, hōroʻa-atoʻa-hia mai ra ia tātou te tahi hiʻoraʻa, i roto i te Hepera. Hepera i te pene 3 e te ʻīrava 7 e te 8. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e teie nei, e haʻapiʻiraʻa paʻi ia nō tātou i teie uʻi nei, teie ʻo tātou e taiʻo nei, e paraparau nei. E teie nei, mai tā te Vārua Maitaʻi i parau mai ra, ʻia tiʻa ʻoutou i teie nei mahana i te faʻaroʻo i tāna reo. ʻĪrava 8, ʻeiaha e faʻaita i tō ʻoutou ʻāʻau, mai te faʻaʻetaʻetaraʻa i te mahana faʻaoraraʻa i te mētēpara ra. Nō ʻĪteraʻera, teie nei, e haʻapiʻi mai ra ʻo Pauro, nō tātou i teie mahana nei, ʻeiaha ia tātou i teie mahana atoʻa, ʻia rave terā nātura, e terā huru faʻaitaita i te ʻāʻau, amuamu, e mutamuta i nā faʻatere ia Mōte rāua ʻo ʻĀrona. I roto atoʻa i te ʻīrava 15, Hepera pene 3 ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻoi vai aʻe hoʻi te parau ē, ʻia tiʻa ʻoutou i teie nei mahana i te faʻaroʻo i tāna reo, ʻeiaha e faʻaita i tō ʻoutou ʻāʻau, mai te faʻaʻetaʻetaraʻa ra. Nō reira, ʻua faʻaʻetaʻeta, ʻua amuamu, tamariʻi ʻĪteraʻera i terā ra tau, parau mau, tē poʻihā ra iho ā rātou, mea ʻaita rā e haʻamau ra i te tiʻaturiraʻa o te Atua i pīhaʻi iho ia rātou. E tē haʻamanaʻo mai, faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou. Ia Mōte, tōna arataʻiraʻa i ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti, tē parau ra i roto i te mētēpara, i te taime ao. Tē vai ra te hōʻē pou ata nō te arataʻi ia rātou. E tē manaʻo ra vau, tē ʻite ra te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i teie pou ata, i te tāmarūraʻa i te ahu o te mahana, i te taime ao. E i te ruʻi, tē parau ra, e pou auahi ïa tā rātou e ʻite atu, e tāmahanahana ra rātou i te toʻetoʻe o te pō. Te ao, te ruʻi e te ao, tei pīhaʻi iho te Atua ia rātou, ʻia nehenehe ʻia faʻaitoito ia rātou, e ʻia ʻite paʻi, ʻia hiroʻa aʻe paʻi rātou, te Atua teie e pīhaʻi iho roa ia rātou. E Tē faʻahōhoʻa atoʻa ra ʻo Pauro i teie nei pou ata, e teie nei pou auahi, maori rā ʻo te Atua iho ïa, te Tamaiti a te Atua, tē peʻe roa ia rātou, tē arataʻi ra ia rātou i roto i teie mētēpara nei. E mai roto atoʻa mai hoʻi i teie mau rāveʻa, ʻua nehenehe atoʻa te Atua ʻia hōroʻa mai te pape inu nā rātou i te taime e au ra. Nō reira, ʻahiri paʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera e hiroʻa ana te Atua paʻi i roto i te huru paʻi nō te pou ata. ʻAhiri paʻi ʻaita te pou ata, ʻaore rā te pou auahi e arataʻi nei ia rātou i te mau taime atoʻa ra, tā rātou paʻi e ʻite roa atu ra. E aha paʻi ïa tō rātou huru raro aʻe i te veʻaveʻa o te mahana? Raro aʻe i te ʻūʻanaraʻa paʻi o te veʻaveʻa o te mahana. ʻĀreʻa rā, ʻua hōroʻa mai te Atua te tahi mau tāmarūraʻa nō rātou. ʻIa ʻore rātou ʻia paʻapaʻa roa i te mahana i te ao, e ʻia tae mai te pō ra, ʻia ʻore rātou ʻia putahia i te toʻetoʻe. Faʻaʻiteraʻa mai tō te Atua pāhonoraʻa i tō rātou hinaʻaro, mea ʻaita rā rātou e ʻite atu ra. Tātou i teie mahana. Tē ʻite ra ānei tātou i te mau haʻamaitaʻi tā te Atua e tīaʻi ra, e pāruru ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa? Te pō e te ao, te pō e te ao. ʻAore rā, ʻua moʻehia paha ia tātou i te reira, e ʻia tupu mai te tahi mau fifi, mau taupupūraʻa paha, e ʻia atoʻa tātou e amuamu nei, e mutamuta nei, mutamuta tātou ia vai? Mutamuta hoʻi tātou i niʻa i te taʻata, ʻaita rā tātou, mai tā Mōte rā, rāua ʻo ʻĀrona parau ra, ʻaita ʻoutou, e ʻere vau, e ʻere ʻo Mōte rāua ʻo ʻĀrona, tā ʻoutou e amuamu mai ra, maori rā tē amuamu roa ra ʻoutou i te Atua mana hope, tē tīaʻi, tē hōroʻa mai te ora, e te aho ora, tā tātou e huti nei, te mau mahana atoʻa. Nō reira, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i terā, tā ʻoe e hōroʻa mai nō tātou, nō te mea ʻua tāmau noa hoʻi tamariʻi ʻĪteraʻera i te amuamuraʻa, e mā te ʻore e hiroʻa noa aʻe i te mau tauturu, e te Atua i te parahi tāmauraʻa mai, i pīhaʻi iho ia rātou, e ʻo tei arataʻi ia rātou i roto i teie tere tā te Atua i ʻōpua. E ʻere nā Mōte rāua ʻo ʻĀrona i ʻōpua terā tere e faʻaruʻe i ʻAifiti hoʻi i Tanaana. Nā te Atua i ʻōpua, e nā te Atua atoʻa ïa e pāhono, e hōroʻa mai te mau rāveʻa atoʻa, e nehenehe rātou e tāpae roa atu i Tanaana i fafauhia mai rātou. Te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻorometua, haere faʻahou vau i niʻa i teie ʻīrava, nō te mea mea potopoto roa tā tātou hora e toe ra. Tē nā ʻō ra, ʻua tiʻaoro atu ra ʻo Mōte ia Iehova, nā ʻō atu ra, e aha vau i teie nei feiā? ʻAua nei rātou ʻa tuʻi mai ai iāʻu i te ʻōfaʻi. E aha te pāhonoraʻa a Iehova ia rātou? E haere ʻoe nā mua i taua mau taʻata nei. E aha te manaʻo, ʻorometua, i ʻō nei? E parau paʻi ia tātou e māramarama atoʻa tātou i te manaʻo o Mōte, ha? I fea atu ra paʻi ia taime tō ʻĪteraʻera i te nā reira ra. E māramarama atoʻa tātou. ʻUa tae atoʻa te tahi taime e parau atoʻa Mōte i te Atua, e te Atua, tā faʻahou i rāveʻa faʻahou, e tē rāveʻa faʻahou. E parau paʻi ē nō te haʻapāpū atu ra paʻi tātou i te manaʻo, e parau paʻi ē, ʻia mea nehenehe roa paʻi tō Mōte paraparauraʻa nā roto paʻi ia te mau ʻīrava. Nā ʻahani nō tātou terā, e parau ia tātou i te Atua, te Atua, ʻua fiu roa. ʻUa fiu roa te huru ʻĪteraʻera. E aha tā te Atua e parau? Nō te reira, i te peu e tē moʻehia iāʻu, te piti o te haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāpaparaʻa. ʻUa tuatāpapa tātou te parau nō te piʻiraʻa tā te Atua i piʻi ia Mōte. Mea nāfea, nō te aha, e aha te tumu. ʻUa tuatāpapa atoʻa tātou te mau pariraʻa, ʻaore rā te mau ʻaperaʻa, ha? Tā Mōte i parau i te Atua, nō te mea, ʻua ʻite Mōte teie piʻiraʻa mea teimaha mau ā nōna. Teie rā, i roto i teie tuhaʻa, i roto i teie pene 17, ʻua ʻite atoʻa, tē ʻite ra tātou ē ʻua tae atoʻa te tahi taime ʻua fiu, ʻua tāhiti roa atu ʻo Mōte. Terā rā, te piʻiraʻa, e ʻere paʻi nō ʻō mai te tahi taʻata ʻē atu ā. Te piʻiraʻa nō ʻō mai te Atua. E aha tā te Atua e pāhono? Mai te huru ra ʻia taiʻo anaʻe tātou, ā? Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte, e haere ʻoe nā mua i taua mau taʻata nei. ʻO ʻoe te tahi pae o te hui matahiapo o ʻĪteraʻera. E hōpoi atoʻa i te rāʻau tā ʻoe i tāʻiri i te pape ra i tō rima, e haere ai. E inaha, i niʻa vau i te mato, i Horepa, te tiʻa atu ai i mua iā ʻoe na. Parau paʻi tātou ē, teie mau ʻīrava, mai te huru ra i te haʻapāpū ra te Atua iā Mōte, ʻeiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa, tē piʻi iho vau iā ʻoe i te mau mahana atoʻa. ʻEiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa. Noa atu ā tē vai ra terā huru tō ʻĪteraʻera, e tē nā ʻō ra, tē haʻapāpū atoʻa ra Mōte, mai tā te taeaʻe Sam haʻapāpū faʻahou iā tātou, taiʻo faʻahou mai tātou. Mai tā ʻĪteraʻera e amuamu ra iā Mōte, tē amuamu ra ʻĪteraʻera iā Iehova, i te Atua. Tē parau ra te Atua iā Mōte i roto i teie mau ʻīrava, ʻeiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa. ʻEiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa. Terā mau amuamu, tei niʻa iho iāʻu. E tē hinaʻaro ra te Atua e haʻapāpū faʻahou ra iā ʻĪteraʻera. Tē piʻi iho vau iā ʻoe. Haere ʻoe i terā vāhi, hōpoi ʻoe i terā rāʻau, hōpoi ʻoe i te mau matahiapo o ʻĪteraʻera. Nā ʻō ʻoe, nā ʻō ʻoe. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, e inaha, e niʻa vau i te mato i Horepa ra, tiʻa atu ai i mua iā ʻoe. E nā ʻoe e papaʻi i taua mato ra, e tahe mai te pape nō roto mai, e inuraʻa nā te taʻata. E ʻua nā reira hoʻi Mōte i mua i te aro o te hui matahiapo o ʻĪteraʻera ra. Maʻiri ihora ʻoia i te iʻoa o taua vāhi ra ʻo Mata, e i Meripa, nō te avau o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e nō te mea ʻua faʻatiʻo rātou iā Iehova i tōna ra aoraʻa. Taʻa ra ia tātou, pāhonoraʻa te Atua i te aniraʻa atoʻa a Mōte, ia Mōte, te Atua, nā hea paʻi vau te huru o ʻĪteraʻera? Nā reira te Atua, ʻeiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa, tē piʻi iho vau iā ʻoe i te mau mahana atoʻa. Te tahi atoʻa faʻaitoitoraʻa nō tātou, tē piʻi te Atua ia tātou. ʻEiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. Nō te mea te piʻiraʻa, e parau paʻi tātou, mea hau atu aʻe ʻōna te piʻiraʻa a te taʻata. Nō te mea nō ʻō mai te Atua ra teie piʻiraʻa. Nehenehe ānei Mōte e riri, nehenehe ānei Mōte e taʻi, nehenehe ānei Mōte e faʻaruʻe, hinaʻaro faʻaruʻe teie piʻiraʻa? E, nehenehe atoʻa, nō te mea taʻata noa Mōte. Terā rā, hoʻi noa mai te Atua, hoʻi noa mai te Atua e parau iā Mōte, ʻeiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa. Tē piʻi iho vau iā ʻoe. Nāʻu e rave te mau mea atoʻa. Tā ʻoe, tē auraro noa mai ʻoe tāʻu parau. Tei roto tātou i te pene 17. E tē tiʻaturi nei au, ʻeiaha paha teie hepetoma, pēneiaʻe teie hepetoma i mua, ʻaore terā i mua faʻahou atu, e tāpae tātou i niʻa i te pene 20. Terā ia pene hōroʻahia mai te ture 10, ʻaore, e? Tē hinaʻaro ra te Atua faʻahoʻi i te mau mea atoʻa. I roto rā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi, faʻaau paʻi te parau nō teie mato, ia vai? Te parau ia nō Ietu, ha? ʻIa faʻaau anaʻe tātou te parau nō teie pape, parau paʻi tātou teie pape ora, te parau ia nā te Atua. ʻAore rā, Ietu iho, Ietu iho atoʻa, ha? Tē nā ʻō ra paʻi te mau tātararaʻa i roto i te puta Pātereareha e te mau perofeta, ha? Tō Mōte paʻi papaʻi ra i teie ʻōfaʻi, teie mato. ʻUa tiʻa atoʻa te Tamaiti a te Atua i taua taime ra. Te reira atoʻa te Tamaiti a te Atua i taua taime ra. Mai tā te taeaʻe Sam i faʻahiti iho nei, ha? Parau paʻi tātou e tāipe, faʻaauraʻa terā. Faʻaauraʻa terā. Te ora, nō roto mai i te Atua. E terā tā te Atua ʻōpuaraʻa nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. Haʻapāpūraʻa ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera, te ora, e roaʻa iā ʻoe te ora, nō roto atu iāʻu. Teie poʻipoʻi tā tātou e ʻāparau nei, e roaʻa te ora i hea? Ietu, Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Ioane 14 ʻīrava 6. E roaʻa ia tātou i te ora i hea? I roto i te parau nā te Atua, i roto i teie mato, i roto i teie pape, te pape o te ora. Faʻaauraʻa, i roto i te hōhoʻa, i roto i te hōhoʻa e hōroʻahia mai, e? E mai tā te taeaʻe Sam faʻahiti iho nei ia tātou, mai tā te mau ʻīrava e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, i roto i te Torinetia 1 te pene 10, ʻua riro taua mau ʻāʻamu, te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e riro ei hiʻoraʻa nō tātou. Teie mahana, ʻo tei ora nei i te anotau hopeʻa. Terā pape tā ʻĪteraʻera i inu, terā mau taime, te pape tā tātou e inu ra, ʻo Ietu Metia ia. Terā mato ʻo tei papaʻihia, taua taime ra, teie mato o teie mahana, ʻo Ietu Metia. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, roaʻa ia tātou te ora, nō ʻō mai i te Atua. Terā te tahi mau manaʻo, e tuahine Ana, nō te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi nō teie taime, e tē ʻōpani nei tātou tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, fārerei ā tātou ananahi, nō te tahi ʻahuru mau tumu parau faʻahiahia mai, faʻahiahia mau nō roto i te parau nā te Atua. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē tāparu nei mātou iā ʻoe tō mātou Fatu, faʻaʻore ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara. ʻEiaha roa atu mātou ʻia riro mai iā ʻĪteraʻera i te huru. ʻEiaha mātou ʻia faʻaʻetaʻeta i tō mātou ʻāʻau i te mau piʻiraʻa atoʻa nō ʻō mai iā ʻoe. Mau faʻaueraʻa atoʻa nō ʻō mai iā ʻoe. ʻIa nehenehe rā mātou e taui i tō mātou mau huru. Taui ʻoe iā mātou tō mātou Atua, ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro. Tō mātou Fatu, ʻia riro te mau ʻohipa, te mau ʻāʻamu atoʻa o ʻĪteraʻera e riro ei hiʻoraʻa nō mātou i teie tau. ʻIa nehenehe rā mātou e faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou mau oraraʻa i te mahana tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai ʻoe iā mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i teie faʻanahoraʻa. Tō mātou Atua, nō ʻō mai iā ʻoe ra te ora, ʻo ʻoe te ora. E tē tītau mai ra ʻoe iā mātou, ʻia nehenehe mātou e tiʻaturi i tā ʻoe parau, e auraro iā ʻoe, e tē hinaʻaro ra iā ʻoe nā tō mātou ʻāʻau atoʻa, nō te mea ʻo ʻoe te ora. Tauturu ʻoe iā mātou, pāpetito ʻoe iā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Arataʻi ʻoe iā mātou i te roaraʻa o teie mahana, tē pure nei tō tāvini nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa te hau mai. ʻĀmene.